Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Muhammadinir rasulil amin wa ala alihi washabbihi ajmain. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qiblat wa bil mu'minina ikhwan. Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi atni mahabbataka wa biqurbak. Saudara-saudari pencinta ilmu rahimakumullah. Mata hati yang buta. Pencinta ilmu rahimakumullah. Imam Ibnu At-Taylah menceritakan kesan daripada hijab nafsu dan hijab akal yang menutup hati sehingga kan kita tidak bisa melihat takdir yang menjadi ketentuan Allah. Maka sebenarnya ada tiga perkara yang dikemukakan untuk kita renungi bersama kali ini. Yang pertama, jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, kewajiban kita hamba. Dan yang ketiga, mata hati yang mengenal jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala dan kewajiban hamba. Pencinta ilmu rahimakumullah. Penyingkapan rahasia mata hati penting. Penting bagi kita memahami tajuk video kita kali ini, yaitu mata hati yang buta. Justru mata hati ialah mata bagi hati, atau boleh juga dikatakan kebolehan mengenali yang dimiliki oleh hati. Kadang-kadang mata hati ini dipanggil sebagai mata dalam. Istilah mata dalam digunakan bagi membezakan istilah ini dengan mata yang zahir, yaitu yang dimiliki oleh diri zahir. Nah, diri zahir berbentuk daging, darah, tulang, sumsum, rambut, kulit, dan lain-lain. Manakala diri zahir ini berkebolehan untuk melihat, berkebolehan untuk mendengar, mencium, merasa, dan menyentuh. Diri zahir ini memperoleh kehidupan dari perjalanan darah ke seluruh tubuhnya, ke seluruh tubuh dan aliran nyawa dalam berbentuk uap atau gas yang keluar masuk melalui hidung dan mulut kita. Pencinta ilmu, jika darah kita dikeringkan atau dibekukan, ataupun jika aliran uap yang keluar masuk itu disekat, maka diri zahir akan mengalami satu keadaan yang dinamakan keadaan yang mana sebagian fungsi terhenti, dan ia dinamakan mati. Maka diri zahir ini juga disusun. Dapatlah dikatakan bahwa ia terdiri daripada tubuh dan nyawa. Sekali lagi saya ulang. Diri zahir ini jika disusun dapatlah dikatakan bahwa ia terdiri daripada tubuh dan nyawa. Zahir dipanggil tubuh dan nyawa. Nyawa itu juga masih zahir. Serta deria-deria yang dapat mengenal sesuatu yang zahiriyah. Dan ini pusat kawalannya ialah otak. Otak mengawal keberkahan deria-deria dan juga mencetuskan daya timbang atau akal fikiran. Diri batin juga mempunyai susunan yang sama seperti yang kita nyatakan tadi, diri zahir, tetapi dalam keadaan gaib. Nah, ini yang kita mau perhatikan, pencinta ilmu rahimakumullah. Ini yang kita mau perhatikan. Yang mana ia juga mempunyai tubuh. Diri batin ini mempunyai tubuh yang dipanggil kalbu atau hati. Hati yang dimaksudkan bukanlah segumpal daging ya. Bukan segumpal daging yang berada di dalam tubuh. Tetapi ia merupakan hati rohani atau hati seni. Ia bukan kejadian alam kasar. Sebab itu ia tidak dapat dikesan oleh panca indera zahir. Ia termasuk dalam perkara-perkara ghaib yang diistilahkan sebagai latifal rabbaniyah atau hal yang menjadi rahasia ketuhanan.
Nah, apabila di dalam keadaan suci, apabila di dalam keadaan suci bersih, maka hati ini dapat mendekati Tuhan Rabbul Jalil. Ia juga menjadi tilikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hati seni ini juga memiliki nyawa. Sekali lagi saya ulang, hati seni ini juga memiliki nyawa yang dibahasakan sebagai roh. Kalau tadi zahir, yaitu jiwa. Dan roh juga termasuk di dalam golongan latiful rabbani. Ia adalah urusan Tuhan dan manusia hanya mampu sedikit pengetahuannya. Jangan coba-coba. Karena Allah telah berfirman, "Qul ruh min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalil." Roh itu dari perkara urusan Tuhanku, dan kamu tidak diberi ilmu pengetahuan melainkan sedikit saja. Surah Bani Israel ayat 85. Pencinta ilmu rahimakumullah, tubuh seni atau hati seni yang mempunyai sifat yang berkemampuan mencetuskan pemahaman dan pengetahuan, ia dipanggil akal yang juga termasuk di dalam golongan latifur rabbani yang tidak mampu untuk dihuraikan. Maksudnya, tubuh seni kita ini, roh batin kita ini mempunyai akal yang tidak mampu untuk diuraikan. Akal jenis ini berguna bagi mengkaji tentang ketuhanan. Tubuh zahir mempunyai deria-deria untuk mengenal perkara zahir. Deria-deria tersebut dipanggil penglihatan, pendengaran, penciuman, perasaan, dan penyentuhan, dan alat-alat yang bersangkutan ialah mata, telinga, hidung, lidah, tangan, dan lain-lain. Manakala tubuh seni atau diri batin juga mempunyai deria. Deria yang mengenal perkara gaib, dan deria ini dinamakan basirah atau mata hati. Ia berbeza daripada sifat melihat yang dimiliki oleh mata zahir. Mata zahir melihat perkara zahir, dan mata hati suhud atau menyaksikan kepada yang gaib. Sidang jemaah pencinta ilmu rahimakumullah, apa yang ada di sekeliling kita, kita boleh lihat. Kita boleh dilihat melalui dua aspek, yaitu yang nyata dilihat dengan mata zahir, yang gaib dilihat dengan mata hati. Jika kita ambil satu buku gula, perhatikan sekarang, jika kita ambil satu buku gula, maka mata kasar kita melihat sejenis hablur berwarna keputihan. Bila diletakkan pada lidah, terasalah manisnya. Nah, ketika menikmati kemanisan itu, kita seolah-olah memandang jauh kepada sesuatu yang tidak ada di hadapan mata kita. Maka perbuatan merenung jauh itu sebenarnya adalah terjemahan kepada perbuatan mata hati memandang kepada hakikat gula yang manis itu. Bagaimana rupa manis itu? Bagaimana rupa manis tidak dapat diceritakan. Tetapi mata hati yang melihat kepadanya mengenal bahwa gula adalah manis. Jika mata zahir melihat sebilah pedang pula, maka mata hati akan melihat pada tajamnya. Jika mata zahir melihat kepada lada, mata hati melihat kepada pedasnya. Jadi mata zahir mengenal, membezakan rupa yang zahir, sementara mata hati mengenal dan membezakan hakikat kepada yang zahir. Mata hati hanya berfungsi setakat mengenal manis, tajam, pedas, dan seumpamanya, masih dianggap sebagai mata hati yang buta. Tuan-tuan pencinta ilmu rahimakumullah, masih buta. Mata hati hanya dianggap cilik jika ia mampu melihat urusan ketuhanan. Urusan ketuhanan di sebalik yang nyata, yang tidak nyata. Di sebalik yang nyata dan yang tidak nyata. Maka kekuatan suluhan mata hati bergantung kepada kekuatan hati itu sendiri. Semakin bersih dan suci hati, bertambah teranglah mata hati. Jika ia cukup terang,
Ia bukan saja mampu melihat kepada yang tersembunyi di sebalik rupa yang zahir di sekeliling kita, malah ia mampu melihat atau shoot apa yang di luar daripada dunia. Allahu Akbar. Dunia adalah segala sesuatu yang berada di dalam bulatan langit yang pertama, atau langit dunia, atau langit rendah. Langit rendah ini merupakan sempadan dunia. Selepas langit dunia dinamakan alam barzah. Meninggal dunia membawa maksud roh yang rumahnya yaitu jasad telah tidak sesuai lagi dialaminya atau dipanggil sebagai mengalami kematian. Maka dibawa keluar dari langit dunia dan ditempatkan di dalam alam barzah. Jemaah pencinta ilmu rahimakumullah. Fungsi mata hati. Maka fungsi mata hati ialah melihat yang hakiki. Ini yang kita pelajari dalam video ini. Mata hati yang mampu melihat dunia secara keseluruhan sebagai satu wujud atau mengenali apa yang hakikat terang dunia itu. Oleh sebab penyaksian mata hati bersifat tidak dapat dinyatakan secara terang, maka ia memerlukan ibarat. Ia memerlukan tamsil untuk mendatangkan kefahaman. Ibarat yang biasa digunakan bagi menceritakan tentang hakikat dunia ialah dunia adalah seorang perempuan yang sangat tua. Dunia sangat hodoh. Tubuhnya kotor, berpenyakit, menanah di sana sini. Dan ada bahagiannya yang sudah dimakan ulat. Nah begitulah lebih kurang perasaan orang yang melihat kepada hakikat dunia dengan mata hati. Adakah kita mampu melihatnya begitu? Adakah saya mampu untuk melihatnya begitu? Bagaimana rupa hakikat yang menyebabkan? Bagaimana rupa hakikat yang menyebabkan timbul perasaan dan ibarat yang demikian? Tidak dapat kita uraikan. Mata hati yang lebih kuat mampu untuk menyaksikan alam barzah dan mengenali satu lagi hakikat yang dinamakan keabadian, yaitu sifat akhirat. Kematian membinasakan jasad dan kiamat membinasakan alam seluruhnya, tetapi tidak membinasakan roh yang padanya tergantung kitab amalan masing-masing. Ahli maksiat tidak dapat diselamatkan oleh kematian dan kiamat. Ahli taat yang tidak mendapat ganjaran yang setimpal di dunia tidak akan binasa ketaatannya oleh kematian dan kiamat. Tanggung jawab seorang hamba akan terus dipikulnya melepasi kematian, alam barzah, kiamat, padang mahsyar, dan seterusnya menghadapi pemerintah hari pembalasan. Tanggung jawab itu hanya gugur setelah hakim yang maha bijaksana dan maha adil lagi maha mengetahui, maha perkasa menjatuhkan hukuman. Inilah hakikat yang ditemui. Inilah hakikat yang ditemui oleh mata hati yang jelas, yang tidak buta, yang menyelami alam barzah, yang bukan melihat roh, orang mati di dalam kubur. Pencinta ilmu rahimakumullah, mata hati berfungsi mengenal perkara yang gaib. Makrifat atau pengenalan kepada keabadian atau hari akhirat akan melahirkan kesungguhan pada menjalankan amanat Allah Subhanahu wa taala, yaitu mengerjakan perintah-perintahnya, menjauhi larangannya. Amanat itu akan terus dibawa oleh para hamba untuk diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang meletakkan amanat tersebut kepada mereka. Sidang jemaah rahimakumullah, pencinta ilmu, makrifat mata hati yang demikian melahirkan sifat takwa. Makrifat ini akan melahirkan sifat beramal saleh. Apabila takwa dan amal saleh menjadi sifat seorang hamba, maka masuklah hamba itu ke dalam jaminan Allah Subhanahu wa taala. Wallazi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama' rizqa wa ma yatazakkaru illa man yunib. Dialah Tuhan yang perlihatkan kepada kamu tanda-tanda keesaannya dan kekuasaannya untuk menghidupkan roh kamu, dan yang menurunkan untuk jasmani kamu sebab-sebab rezeki dari langit, dan tidaklah yang ingat serta
mengambil pengajaran dari yang demikian, melainkan orang-orang yang senantiasa bertumpu kepada Allah. Pencinta ilmu, hamba yang buta hatinya akan berbuat yang berlawanan, yaitu dia tekun dengan rajin dan di dalam mencari rezeki yang dijamin oleh Allah, tetapi dia mengabaikan tanggung jawab yang diamanatkan oleh Allah. Orang ini akan menggunakan daya usaha yang banyak untuk memperoleh rezeki yang boleh didapati dengan daya usaha yang sederhana, tetapi menggunakan daya usaha yang sedikit dengan harapan untuk mendapatkan sesuatu yang tidak mungkin didapati kecuali dengan daya usaha yang gigih dan perjuangan yang hebat, yaitu pahala-pahala bagi amal saleh. Mata hati melihat pula kepada yang hak dalam kegaiban. Nafsu yang hanya berminat dengan kebendaan yang nyata menutupi yang hak itu, dan akal mengadakan hujah untuk menguatkan keraguan yang tumbuh pada nafsu. Perkara gaib disaksikan dengan keyakinan. Jika nafsu dan akal bersepakat mengadakan keraguan, kebenaran yang gaib akan terhijab. Orang yang mencari kebenaran tetapi gagal mendudukkan nafsu dan akalnya akan berpusing-pusing di tempat yang sama. Maka keyakinan dan keraguan sentiasa berperang dalam jiwa. Pencinta ilmu rahimakumullah, sama-sama kita membuka mata hati kita. Kita meminta Allah subhanahu wa ta'ala membuka mata hati kita. Ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.